Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a mi canal. Yo soy Isidora Oberg y bueno, lo que vamos a estar haciendo hoy es jugar con slime. Oh my god, ya apareció aquí el slime conmigo. Bueno, lo que vamos a estar haciendo hoy es jugar con slime, como ya les dije. Así que vamos a acomodarnos en un lugar. A la 1, a las 2 y a las 3. Perdón. Se me cayeron. Perdón por eso. Bueno, aquí sí estoy cómoda para jugar. Así que vamos a abrir nuestro slime. Ok, vamos ahí. Ok. Voy a hacer magia, chicos. Así que vamos a cerrarlo para hacer magia. Voy a hacer magia. A ver, déjenme tomarlos ahí. Voy a hacer magia a la 1. Voy a hacer magia a las 2. Y voy a hacer magia a las 3. Bueno, aquí está el slime. Todo listo. Así que vamos a empezar con él. Bueno, en la tarde estaba haciendo otro slime. Miren. Slime. Pero no quiero jugar con él ahora. Así que no quiero jugar con él ahora. Así que lo voy a dejar ahí. Y luego juego con él y luego juego con él. Espera, si me dejo ahí. Y luego más ratito juego con él. Pero más ratito, chicos. Y lo voy a dejar ahí. Ok. Bueno, pues sigamos con este slime. Porque con este slime estamos. Ok. Está muy cómodo. Para mí, bueno, chicos, cuando hicimos magia también nos acomodamos porque como ustedes veían, no sé si vieron, porque mi cara no se grababa. Entonces, por eso los acomodé a ustedes también. Oye, aproveché. Monstruo. Espérenme. Ok. ¿Qué estábamos? Bueno, no importa eso. Pero miren, qué bacán el slime. A ver, espérense. Chequen esto. Mírame. ¿Miraron? Mírame. Chequen esto. Ya, miren, chequen. ¡Ay! En delante cuando estaba jugando con él, lo dejé ahí en un lugar y parece cerebro, miren. Voy a acomodarlo como tipo cerebro, con neuronas y todo. ¡Ah! ¡Qué asquito! Es un cerebro. Uy, mi cerebro. Miren, es un cerebro. Bueno, ¿qué es un cerebro? Para mí es un cerebro. Para mí es un cerebro, ¿eh? Bueno, a ver, déjenme verlos. Ay, perdón. ¡Ay, sí! ¡Woo! No me caiga. ¡Ay, sí! Bien comoditos. ¡Ay, sí! Y tampoco es el slime. Oh, no tan allá. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, sí! Me encanta la consistencia de este slime. Es muy buena. ¡Woo! O sea que le puedo pegar y suena también. Qué bacán suena, ¿eh? No sé si ustedes escucharán, pero yo aquí escucho perfecto. Cuando le meto este pote, suena como pedos. Pedos. Esa fue mi boca, perdón. Miren, a ver, voy a checar. Chequen esto. Chequen si es que... A ver si checan esto. ¿Cómo que checan? A ver si escuchan esto. No sé si van a escuchar o no. ¿Escuchan? Comenten ahí abajito. Comenten ahí abajito si escuchan. ¿Escuchan o no? A ver. Perdón. Me cayó.
Tengo que separarlo para que se meta. Así. Suena extraño, ¿verdad? Es el slime. Vamos. Bueno, ya lo he guardado. Bueno, chicos, y eso fue todo por hoy. En otro video les haré jugando con este slime que hice hoy día. ¡Adiós!